Mak, doa tidur gimana? Doa tidur? Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah, jauhkan bala, dekatkan rezeki. Amin. Ya Allah, jauhkan bala, dampingkan rezeki. Amin. Anak-anak, siapa di sini yang hafal doa tidur? Saya, Bu. Oh, iya kamu. Ayo mulai. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah, jauhkan bala, dekatkan rezeki. Amin. Itu yang ngajarin siapa, Nak? Ibu aku, Bu. Oh, ya udah. Makasih ya, Nak. Itu ibunya gimana sih?